volver a tomarlo para ver si es que por ahí nos hemos equivocado. Porque hay cositas que uno hace que puede alterar la presión. Por ejemplo, cuando tu compañera te está tomando, han estado callados, cuando tú hablas, la presión se puede modificar. Has estado en total reposo, o sea, tus pies han estado apoyando el piso o han estado suspendidos en la banca. Eso también puede cambiar los niveles de presión. El barómetro ha estado a la altura de tu corazón, a algunos les corregí lo del barómetro, ¿cierto? Eso también puede cambiar. Aunque el paciente esté en movimiento, dale acá, ponlo acá. O sea, estar moviéndose cada rato hace que tu presión también se pueda alterar, ¿sí? Bueno, ahí se los dejo de tarea para que ustedes vean si realmente hubo o no hubo esos problemas. Chicos, ¿qué significa la presión arterial media? ¿Qué significa la presión arterial media? Significa cómo tu corazón está bombeando la sangre y está generando un nivel de perfusión. ¿Qué es perfusión? Perfusión es llegada de sangre a un órgano. Por ejemplo, dígame si es verdadero o falso. ¿El cerebro tiene una buena perfusión o no? Cerebro. Sí. ¿Cuáles eran los órganos que mejor llegada tenían la sangre? El cerebro. ¿Qué más? Y los riñones. ¿El cerebro tiene una buena perfusión? Sí, tiene. ¿Los riñones? ¿La piel? No tanto, ¿cierto? Porque gracias a Dios, ¿no? Si no, yo me rasparía acá y moriría de una hemorragia, si es que hubiera una buena perfusión. ¿Se entiende? Muy bien. Entonces, ¿qué me indica la presión arterial media? El nivel de perfusión. ¿Cómo tu corazón está bombeando la sangre? O sea, ¿con qué presión? Para que le llegue sangre a todos los órganos, principalmente a los más vitales. ¿Cuáles son los más vitales? Cerebro, tubo digestivo, riñones, corazón. ¿Se entiende? ¿Sí? Muy bien. Entonces, si mi presión arterial media está en estos niveles, ¿qué quiere decir? Que todos mis órganos están teniendo una buena perfusión. ¿Se entiende? Ahora, ¿qué pasaría si el nivel está muy bajo? Doctor, yo tengo, mi compañera es hipotensa. ¿Saben cuáles son los niveles de hipotensión? Me voy a adelantar un poquito la explicación de acá. Si yo tengo una sistólica menor de 90 o una diastólica menor de 60, el paciente es hipotenso. ¿Sí? Si le salieron esos valores a una señorita, no es raro. ¿Por qué? Porque ustedes son mujeres adultas jóvenes. Sus niveles de estrógeno, ¿cómo están? En el cielo, están elevados. ¿Y el estrógeno qué hace con la presión? La reduce. ¿Se entiende? Precisamente cuando una persona entra a la menopausia, ¿qué pasa con sus estrógenos? Chao estrógeno, ¿cierto? Y esa persona tiene mayor riesgo de cardiopatías. ¿Se entiende, no? ¿Sí? Los estrógenos son protectores, ¿cierto? Entonces, es probable que si yo, por ejemplo, hago pasar acá a una señorita joven y un joven, los dos de la misma edad, ¿cuál tendrá menos presión? Probablemente la señorita, ¿cierto? ¿Sí? El caballero no, porque no tiene niveles de estrógenos tan altos, ¿cierto? Muy bien. Hasta ahí estamos bien, ¿no? ¿Sí? ¿Estamos bien? Sí. Muy bien. Entonces, imagínense, doctor, mi compañera tiene hipotensión, pobrecita. ¿Su perfusión arterial media va a estar baja o no? Sí, ya. ¿Es posible que esté menos de 70? De repente, mira, lo importante, chicos, es que lo normal que es, de 70 a 100, ¿no? Pero se acepta un valor crítico. ¿Qué significa valor crítico? Como que ya, pues más de eso no se puede, de 60. Por lo menos, para que tus órganos vitales tengan una buena perfusión, por lo menos tiene que haber una presión arterial media de 60. Pero este es el valor crítico. ¿Es lo ideal? ¿Qué es lo ideal? 70 a 100. Pero podemos tolerar un valor crítico máximo de 60. Con 60 ya mis órganos más vitales les está llegando la sangre. ¿Se entiende? Menos de 60, no, eso ya es peligroso. Si por ahí ustedes tienen algún compañero o compañera que ha sido hipotenso, no se preocupen. Con tal que la presión arterial media no esté por debajo de 60, todo bien. ¿Se entiende o no se entiende? Chicos, ¿todo bien? Ser hipotenso es un pecado, es un tabú, hay que aislarlo. No, es algo normal. Uno puede ser hipotenso, ¿sí? Uno puede ser hipotenso. ¿Se entendió qué es presión arterial media entonces? ¿Cierto? A ver, pregunta. ¿Qué pasa si la presión arterial media está muy elevada? ¿Qué puede significar? Hipertensión. ¿Que mi paciente puede ser hipertenso? ¿Sí? Puede ser hipertenso. Y si la presión media está muy baja, el paciente puede ser hipotenso. O cualquier cosa que le produzca baja de presión. Por ejemplo, imagínense que vamos a comer un cevichito. Decimos, vamos a comer un ceviche. Pero no toma nada. Vamos a comer un ceviche. Todos vamos a comer un ceviche. Y
no me di cuenta que acá el maestro era alérgico a los mariscos. Le dimos un ceviche mixto todavía, ¿ya? Come el marisco, entra en un proceso que se llama shock anafiláctico. ¿Saben qué significa la palabra shock? Cuando ustedes escuchen shock, ¿saben qué es shock? Cada vez que ustedes escuchen shock, eso es hipotensión severa. Shock es hipotensión severa. Por ejemplo, ¿qué pasa? Esas personas que tratan de, a lo mejor me estoy viendo muy crítico, tienen un accidente y pierden sangre, ¿ya? Pierden sangre. A veces llegan al hospital, ¿con qué diagnóstico? Con shock hipovolémico. ¿Qué significa? Shock, ¿qué es? Hipotensión severa, hipovolémico. ¿Por qué? Por pérdida de sangre, ¿sí? ¿Qué es shock anafiláctico? Que acá el maestro se le ha bajado los niveles de presión tanto por culpa de ¿qué? De una alergia. ¿Se entiende? Cuando uno tiene shock, no importa que sea hipovolémico, anafiláctico, cualquiera, su presión arterial media, ¿cómo estará? Baja. ¿Se entiende o no? Porque es hipotensión severa, ¿sí? Si la presión arterial media está muy alta, ¿qué puede significar? De repente que el paciente es hipertenso. Pero pregunta, chicos, con este valor, presión arterial media, ¿yo puedo hacer diagnóstico? No. Tú no le puedes calcular presión arterial media y decir, uy, está alta, hipertenso. No podemos hacer eso, ¿se entiende? Pero sí nos da una idea o no nos da una idea de que el paciente pueda tener una patología. ¿Nos da o no nos da una idea? Muy bien. Presión de pulso, chicos. ¿Qué es la presión de pulso? Es la relación entre el volumen que inyecta el corazón y qué tanto se distienden las arterias, ¿sí? Porque les hago una pregunta. Si el corazón bombea una cantidad de sangre, la arteria aorta, por ejemplo, ¿qué hace en respuesta a esa sangre que está entrando? ¿Qué hace? Se distiende. Como que está preparándose ¿para qué? Para recibir la sangre. ¿Se entiende o no se entiende? ¿Sí? ¿Están entendiendo nada, no? ¿Están entendiendo, chicos? Chicos, les he contado mis pesadillas. Ahora que, miren, estamos entrando, ¿no? Ya nos conocemos un poco más, les tengo un poco más de confianza, ¿sí? Les cuento, una pesadilla así terrible. Yo no sueño con Freddy Krueger y no, con la OMPE, no, yo no sueño con esas cosas, eso no me da pesadillas. Me da pesadillas y he tenido esos sueños, ¿sabes? Me he despertado gritando y sudando porque he soñado que he estado en una clase y no me han entendido nada. Terrible, ¿eh? Con taquicardia todavía. O sea, es terrible. Y no quiero que mis sueños se hagan realidad. Así que, por favor, creo que ustedes en ningún momento de un profe de fisiología, ustedes han tenido miedo de preguntar. Ustedes preguntan, ¿le responden o no le responden? O algún profe les ha dicho, lee. ¿En algún momento han visto esa respuesta de nosotros? No. Entonces pregunten. Si tienen una duda, pregunten. Nosotros estamos para enseñar. ¿Está bien o no? ¿Sí? Chévere. Hasta acá, ¿todo está claro? ¿Todo está claro? Chévere, muy bien. Entonces, expliquemos qué es presión de pulso. Presión de pulso es la relación que hay entre el volumen que el corazón inyecta, ¿sí?, en el ciclo cardíaco y su relación con la distensión arterial, ¿sí? Entonces, la presión de pulso, si se eleva, ¿qué significa? O una de dos. O el corazón está inyectando demasiada sangre, ¿se entiende? ¿Sí? O la arteria no se está distendiendo mucho. ¿Se entiende o no se entiende? Puede ser una de las dos. ¿Se entiende o no se entiende? Si la presión de pulso está muy elevada, o el corazón está bombeando demasiada sangre, o la arteria no se está distendiendo mucho. ¿Se entiende? Interesante. ¿En qué caso la arteria no se distendería mucho? Por ejemplo, ¿qué pasa si le pego placas de ateromas a una arteria? ¿Ustedes creen que se va a distender? No. Si un paciente tiene presión de pulso muy elevada, podría, porque no es confirmatorio, tener arteriosclerosis o no. ¿Podría? Claro, no podría. ¿Se entiende, no? Podría. ¿Sí? Entonces, ¿esto nos da un diagnóstico? Yo le tomo la sistólica y diastólica y le digo, usted tiene arteriosclerosis. O sea, ¿podemos hacer eso? Simplemente estos valores nos dan una idea de lo que podría tener el paciente. ¿Sí? O la otra, ¿cuál puede ser? Que también es hipertenso o no. Si es hipertenso, el corazón, ¿cómo está bombeando? Con demasiada fuerza, también la presión de pulso va a estar elevada. ¿Se entiende? Y si la presión de pulso está baja, ¿qué puede ser? O que el corazón está inyectando poquita sangre, o que la arteria ya se está dilatando, que ya demasiado. ¿Se entiende? ¿Sí? ¿Y eso en qué casos podría pasar? Que el corazón inyecte poquita sangre. Hemorragia, podría ser, señorita. Hemorragia.
La anemia es disminución de eritrocitos, pero el volumen sanguíneo puede ser el mismo. Claro. Hemorragias, otro. Shock. Shock, podría ser shock, ¿sí? Shock. O podría ser una insuficiencia cardíaca. ¿Qué sucede en la insuficiencia cardíaca? ¿El corazón bombea bien la sangre? No, porque está insuficiente. ¿Se entiende? También podría ser. ¿Sí, chicos? Son conscientes de lo que se les puede tomar en su paso la próxima semana, ¿no? ¿Sí? ¿Cuál puede ser una causa de, ya que se lo estoy diciendo, pregunta 3, ¿cuál puede ser una causa de presión de pulso elevada? ¿Cuál puede ser una causa de presión de pulso baja? Lo mismo con presión arterial media, ¿sí? Disculpe, en el caso de que la arteria no haya una buena distensión arterial, ¿qué pasaría si la presión de pulso sube? Muy alta. O el volumen eyectado es mucho, o la arteria no se distiende mucho. ¿Se entiende? ¿Sí? Puede ser aterosclerosis, puede ser hipertensión, pueden ser varias cosas. ¿Se entiende o no se entiende? ¿Sí? Chévere, muy bien. Ahora chicos, ahora que ustedes me están asegurando... ¿cuánto es la presión arterial? Perdón, la presión de pulso normal que debería tener el paciente? De 30 a 50. ¿Esto le salió? ¿Sí? ¿A alguien le salió mucho? ¿Le salió poco? ¿A todos les salió así? 30. Me mantengo en mis valores normales, ¿no? ¿A todos les salió? ¿Sí? 50. Ya, igual me mantengo ahí en el valor normal, en el último dato. Muy bien, muy bien. Pasemos acá, en esta parte terminamos la explicación. Escúchenme. Miren acá. Doctor, con los valores que yo he calculado, puedo saber si mi paciente, o sea, mi compañero, tiene presión normal, alta, tiene presión, hipertensión o es hipotenso. Sí. Por ejemplo, ya les fui adelantando, ¿no? ¿En qué momento nosotros decimos que un paciente es hipotenso? Cuando tiene una sistólica menor de 90 o tiene una diastólica menor a 60. Eso es hipotensión. Pero según la AHA, ¿saben qué es la AHA? La Asociación Americana del Corazón, en el año 2025, ¿saben lo que nos dijo? Nos dijo que si un paciente tiene una sistólica menor a 120 y una diastólica Dios, no puse es importante, o sea, tienen que cumplir los dos. Me pasan esto al otro grupo, ¿ya? No le puse si es menor a 120 de sistólica o sea, también menor a 80 de diastólica, el paciente es normotenso. ¿Qué significa normotenso? Que su presión está chill, está bacán, ¿cierto? Muy bien. ¿Qué pasa si su presión sistólica es de 120 a 129, pero miren la diastólica? La diastólica se mantiene menos de 80, o sea, también. Los dos se tienen que cumplir. Mi paciente tiene presión elevada. Les cuento algo. Antiguamente, a esto de acá, se le llamaba prehipertensión. Pero lo cambiaron. ¿Saben por qué? Porque tú le decías al paciente, ¿usted es prehipertenso? ¿Qué? No, ¿por qué? Y se volvía hipertenso. O sea, de todo lo que le hacías, se asustaba, el paciente se volvía hipertenso, ¿sí? Entonces mejor ahora le decimos, usted tiene presión elevada. ¿Presión elevada es reversible o irreversible? Es reversible. O sea, el paciente, con un buen cambio de hábitos, ojo, si alguno de ustedes ha salido en estos niveles, tiene que cambiar su vida, ¿cierto? Cambio de hábitos. Porque ¿qué me puede producir presión elevada? ¿Qué me puede producir? Estrés. ¿Confirmo? Sí, estrés, ¿cierto? ¿Qué más? ¿Qué más? Alcohol, ¿cierto? Comida llena en grasas saturadas. Escúchenme, no se miren, escúchenme. ¿Sí? Estrés, alcohol, tabaco, una comida rica en grasas saturadas, ¿cierto? Poco omega 3, poco omega 6, eso no es bueno, ¿sí? Todo eso puede hacer que tú tengas presión elevada. ¿Todavía puedes volverte de nuevo sano, normotenso? Sí, pero tienes que cambiar tus hábitos. ¿Se entiende, chicos? ¿Sí? O sea, todavía se puede, ¿sí? No se tiren a la banda. Pero ¿qué pasa si mi sistólica es de 130 a 139 o, acá sí es o, cualquiera de los dos, o mi diastólica es de 80 a 89? Ahí nosotros decimos que mi paciente es hipertenso, hipertensión arterial, estadio 1. Normalmente estos pacientes son los que recién se les diagnostican, a los que recién se enteran, oye, eres hipertenso. Los que recién se han comprado su tensiómetro, nuevecito, ¿cierto o no? O sea, recién se les ha diagnosticado, ¿se entiende? ¿Sí? Y después el peor estadio de la hipertensión, que normalmente son pacientes que ya tienen años y encima le llega, no se controla. De algo hay que morir, ¿no? Esa frase, ¿no? De algo hay que morir, ¿la habrán escuchado?
son pacientes que tienen una sistólica de 140 más o de 90 más, o cualquiera de los dos. Este es un paciente con el peor estadio de hipertensión, estadio 2. ¿Se entiende, chicos? ¿Sí? Con los datos que ustedes tienen, ¿qué me pueden decir de su compañero? ¿Me pueden decir primero qué estadio es? Si es normotenso, tiene presión elevada, es hipertenso, estadio 1, 2 o es hipotenso. ¿Pueden hacerme eso o no? Claro. Con los datos que ustedes han calculado, me pueden calcular cuánto es la presión arterial media y si sus órganos están recibiendo o no una correcta cantidad de sangre, es una buena perfusión. Y con los datos que ustedes tienen, también me pueden decir cuánto es la presión de pulso, ¿cierto o no? La relación entre su volumen de eyección y su capacidad de sus arterias para distenderse, ¿se entiende? O estirarse. ¿Se entiende, chicos? ¿Sí? Una pequeña pregunta. Yo soy un alma traviesa. ¿Qué pasa si en el examen yo les pregunto? Tengo un paciente que tiene una sistólica de 135 milímetros de mercurio. Todo esto es milímetros de mercurio. Tiene 135 milímetros de mercurio de sistólica y tiene 85 de diastólica. ¿Cuál es su diagnóstico? 135 de sistólica y 85 de diastólica. ¿Cuál es su diagnóstico? 135 de sistólica. ¿Y cuánto de diastólica? 85. ¿Cuál es su diagnóstico? ¿Cuál es su diagnóstico? Tiene un problema bien serio en expresar lo que están pensando, ¿no? Que es hipertensión, estadio 1, ¿cierto? Pero obviamente eso no les voy a tomar en su examen. En el examen no va a venir así. Pregunta 4, ¿no? Tengo un paciente con una presión sistólica de 132, sistólica de 132, y una diastólica de 94. ¿Qué fue? Supraexisor. Doctora, se ha confundido. No me he confundido. Tiene 132 de sistólica, 132 de sistólica y tiene 94 de diastólica. Pregunta, según su sistólica, ¿qué debería ser? Y según su diastólica, ¿qué debería ser? Estadio 1 más estadio 2 entre 2 sale presión elevada. Se ve el promedio. No. Siempre cuando tengamos ese problema, que con uno me sale un diagnóstico y tomando en cuenta la otra presión me sale otro, yo tengo que ser la persona más pesimista del mundo. Me guío del peor diagnóstico. En este caso, ¿cuál es el peor diagnóstico? Entonces el paciente tiene hipertensión estadio 2. Chequen este U. ¿Por qué creen que a mí me estresó cuando dije, no le puse el I? Eso es importante. ¿Qué dice que lo? O sea, ¿qué significa? O tienes esto o tienes esto para tener el diagnóstico. ¿Se entiende? Acá, ¿qué tuvimos? Estadio 1, con sistólica. Con diastólica, ¿qué tuvimos? Estadio 2. Pero ¿cuál es el diagnóstico que gana? El peor. El paciente tiene estadio 2. ¿Se entiende o no se entiende? ¿Sí? Muy bien, chicos. ¿Se entendió la práctica? Sí. Chévere. Muy bien. Que les vaya bien ese pasito.